Ya, set kedua dilanjutkan. 8-3. Siwa, öfa. Lima, siwa. Siwa, lima. Lima, siwa. Lima, Bendegara. Bendegara, lima. Dua, lima. Sekali cari. Lima, dua. 9. Set kedua dimenangkan oleh Lahagu Mandehe Utara.